Ja nüüd kutsume enda juurde Michael Lillanderi ka Flora poole pealt, siis saame mängijate ühel poole ja siis meil Daniel Miel ka ootab. Tere, Mike! Täna üks-üks viik, no kuidas sulle tundub? Mäng algas teie jaoks hästi, sult suurepärane värav, aga pärast punast läks ikka väga raskeks. No me alustasime hästi, me olime mängus nagu sees, lõime momente. Me teadsime, et Kalev on nagu üles ehitanud selle mängu ikkagi kontrarünnaku peale. Et saime nendega hästi hakkama, kuidagi korra nagu olime mängust väljas ja selline kehv või nagu alb variant meie jaoks, et me nagu lootsime, et äkki on seal suluseis ka, aga hoopis kohtunik tuli varri ekraaniast ära ja tuli selline pauk nagu, et aga see on jalt palju, et siin võib kõik juhtuda, eks me nagu natuke poolel mingid asju sättisime ja tulime toime, et oleks tahtnud muidugi kolme punkti, aga ikkagi punkt on punkt. Mis reaktsioon oli, kui väljaku kõrvalt tuli infot, on vaja keskaitsesse minna? Ma olen enne mänginud seal, aga eks noh, selles suhtes meil on kuusk nüüd läks ära, et neil on natuke võib-olla nagu valikuid vähem, aga ma ütlen, et me saime nagu hästi hakkama, et oleks võinud ka vabalt selle mängu võita, et oli hooti edasi tagasi mängijad, kes selle esimese nagu nii-öelda teise värava siis ära lööb see nagu tõenäoliselt selle mängu võidab. Ja no preemium oli ka selle vahel selline, et täna Kalevi vastu küll viik, aga sellest hoolimata oli vaadel lähemale. Jah, viik küll, aga me ei tulnud selle mõttega siia mängule, et ikkagi tahtsime kolme punkti, aga 90 minutit kõike võib juhtuda ja eks tuleb kohaneda ja hakkama saada. Enda värav ka nägid, et on väga palju ruumi, on vaja vajutada. Muidugi siin Kadriorus staadionil mõnus lüüa ju võrku neid palle. Aitäh, nende jutust palju edu. Yeah.